Jesuwe ite i, laila me hatüo nyanne ngohnang, nange nang Youngwanpa Kahwang tok ne tatam. Hüyange iye ite i, nang ünge taiyange üte khümma, taowe tüolan khongkümpu nangte phalak-e. Kahwang ngao ipu temante moiman shi. Teman jam shai yongyange hymn number 3, lokpa, hymn number 3, Kahwang te müktishiwa yong phalak. Hymn number 3. Te pajok puni mang ya jam shai yong. Teman-e jamshe yelakpe, ha. Mapu jam, tatenpalan jingne she hipak, taowe min tam tenang. Teman phei Mission Board Chairman, Reverend Yamyap, i tangta yong ta ta ngohnang, she yao i ngao i, tenapu teman Legislature Fellowship mo jingne she, hüke shi. Tangta ngohnang, hüyange hüke hat mao, assembly jimlak me, 15 minutes Kahwang ngao ka, ta ngohnang, yelakpe yong i she, yao i ngao ngohnang, i jingne she, meitam pu teman hipak, Reverend Yoko, teman phei Chümoukedima Pastor, i takta hospital ngohnang, i jingne she teman yelakpe yopa, hüyange teman Moyong member, Hayem Awem, Paje Johan, Hayem Awem, hipak pangling tak ngohnang, i jingne she yelakpe teman yopa, kahta tem taowe, min te e tüo, hüyange shingpu tem ma, teman yangpu, yang teman, ma, takpalan jingne she hipak, nyi shepupa me, Kahwang te, hayimlan result mei, tao jingne she, minyong pha, Kahwang te minyong pha. Teman-e, January ni ya, kena exam pha. Pei mo la, pei mo la, pei ke shi, yoppu hipak yayangki, yoppu te Kahwang ja, result mei, hayimlan te. Mo iman tam jingne she, teman minyong pha. Hipak ma, nyi shepupa me, lem shepupa me, mission field jingne she, teman hipak. Pangong me yang ya, ini pe ngao te, India ki yoi vaccine develop ne meng okpu hatüo yenang. Hatüo ye okpu jingne she, other foreign countries lan-e jempu ne hatüo ki phapu. Hanghipa tao ya, hatüo hei Nepal kahtalan-e vaccine kempu hatüo ngohnang, hatüo yonge hatüo jingne she shaoshi ngohnang. Keme yong hatüo ki ngohnang, teman hatüo kei mission field jingne she yelakpe yoppu mongpa she ngohnang, hatüo teman hipak. Peli shepupa me, Kahwange teman te moiman tapu, hanghipa shinge min jiyapei, yin mei jiyapei, tenyih teman-e pu pei, Kahwang tapu, penpong, nunglo, nunglo pa, taowe tao Kahwang pa te pa, yelakpe tao ja pa, moiman ne lam pa she, ngao me pa ya, la jam shi. Pinlak-e, yaha ju-e, mong me, ngohpu kahtalan jingne she. Mong me taitan, hatüo nyoi me yejingyangpu, noksa me, noksa me, noksa me yejingyangpu. Hüyangpoi, apu kahtalan to, ngohlak. Kei, shükjing me teman jupa, she ying te ngoi, yepei okpu. Hüyange yepei okpu. Noksa me, yophang shiki wante, yophang teman, hatüo me haopu, hatüo teman, yonge. Hatüo kihpu kahtalan jingne she, teman yoppu te yejam, yoppu taitam teman-e, okpu. Hatüo kihpu hipak me, yoppu me, yaha me, angke yoppu ya yoppu she, yoppu me. Teman-e tokte-o, apu peinang, hüyange, hatüo, tokpu, teman yongpu jingne she, tokpu kaipu jingne she, Kahwang te teman. Rome üpong 6 aope teman-e ilak ei, hatüo Rome üpong 6 leng ja, aope me i te ngoi i kema. Ünyu, sin, hatüo-a, ilak kema. Hüyange hatüo kaiye, ipu te, woiye peilak, ipu te, woiye tailak. Sin leads to death. She teman-e. Hüyangpoi, Jesu Khrista ya, üyin, hatüo te woipu. Hüyange Jesu Khrista, üyin phapu, life phapu, hatüo teman-e. In Jesus Christ there is life. Jesu Khrista me üyin ngohnang ja she teman-e inang. Teman iye üyin ümei me ngohpu teinang. Yome wongnangpu mei, pümdang dang me, jutepu jok me nahanangpu mei. Hüyange Kahwang mi toishao me hatanangpu mei. Hüyange teman in all aspects of our life, in terms of mental health, spiritual, hüyange education, work skill, financial status, hatüo shiman pi me, hangang ngoipu mei, üyin ümei me, teman mi ngohpu teinang. Nobody would love to die. Or, peiye ngohpu kahtalan, teman nyu me kahta te, tewa yong lipu teinang she ngohpulan jingya. Tewa lipu teinang she, aope ye pei. Hüyange hatüo lilak-a, ünyu mepu she, teman-e shinang. Teman iye, shemeipupa nyipu teinang, shemeipupa yapu teinang, shemeipupa nyoite ngoipu teinang. We all love to be adventurous, reaching and going beyond, better, to a new heights. Hatüo iye teman-e teinang. Hüyangpoi hatüo pandemic kaiye, teman-e yonge shaoshi ne tamyangki, hüyange, apu lam me teman excel mepu, teman-e nyüo tampu, hatüo teman-e haoyangki. Pandemic kaiye, teman apu jingne she, we have gained a lot of weight. Pandemic mo-a, hanghe yeling, apa kante yetai, kene yonge yetam jingne she, nok me jeha, jemok jeshi, nok te alam mo tenang. Apu kahtalan jingne she, toiling moya tenang. Yang mo tenang jingne she. We have gained a lot of weight. Konna ta yonge, weight te ta weight gain ne mepu, hatüo teman-e tenang. Hüyange, apu kahtalan jingne she, hatüo pandemic hipak-a, it has opened up our eyes, teman mük te tampu, teman online project, online classes yahlak jingne she, aope teman yetaipu, hüyange hatüo teman yeshingpu, kebang teman yangki, hatüo lockdown yoppu, hatüo corona she ipu jingne, hand sanitizer te yeshingpe, shingpulan apu yangki, teman-e yeshingpu, teman-e yangki, hatüo toishao, apu yangki, apu yangki. Hüyange hatüo pandemic kaiye affect ne mengpu me, it has also affect our spiritual life. Teman yaha te yonge affect ne mengyangki. Apu kahtalan jingne she, apa kante yetai, hanghe yeling, hanghe yepa mei te jingne she, hatüowa yonge mei yangpu she, Bible yonge shangya tai iye, Kahwang ngao me, yaha iwe, yonge nang nano ngohnang. Hüyange prayer and fasting, hipak ümei tüo yelo, ülao Isor, ülao hipak ma, Isor pa jingne she, yinlak toi apo jingne she, prayer and fasting yejao. Hüyangpoi hatüo pandemic-a, apa kani yetai, nang ma yelok ya, hipak ümei yako, Kahwang shongme peilak jingne she, shetai kemei. Yoppe kangpu me, yonge mongnang phalano, yonge Kahwang phei hipak ümei yahpu phalano, Kahwang phei yepu phalano, mapu yin, mapu yulongpa, mapu noksalan, minang, hüyange tüote ngohnang, Kahwang te teman-e minyong nang. Mapu kahtalan jingne she, hatüo pandemic-a, lawange mok tokte, lawange tam, yeling hüpu tokte, yelinglak ngao kepei jingne she, yong mongmeipu mei, aya, asu mei, taowe yeling hüpu te, yelak te yelinglak hatüo ngao peipu mei, hatüo ngao-a, hatüo ngao-a, hatüo mongmei te nang she. Yoplak te yepei tokte, Kahwang te ye yoppu tokte, yoplak te na jema shikipu te, hallelujah she mongmeipulan ngohnang pei. Hüyange hatüo teiwante, yonge mongmei me teinang. Ma, ünu yaha, olam me. Hüyange yaha me, ma kahtalan-o, ma tokte, yonge hatüo, ma ngohnang pei she, hatüo teinang. Hüyange hatüo kahtalan jingne she, yelak te yopnang, hüyange yonge mongshong teinang. Kahwange teman te nyipu-a, numan topalan hüyange angki ipalan, she, tangte peikei, tangte peikei. Bible hangshin ilak kei, Bible me Kahwange teman te nyipu hei ngohnang, tangte peikei, tangte peikei. Üte yoppa, taowe numan-e yoppu te jan phaneng. Üte tokpa, taowe numan-e tokpu te jan phaneng. Shongte peikei, taowe numan woi phaneng. Üte yoppa, taowe numan te yop phaneng she. Kahwange teman te nyipu, Kahwange teman te ngaopu, hatüo ngao, teman te nang. Tüokhei, mapu kahtalan jingne she, hatüo pandemic-a, it has affected many of us in many good ways. Mapu kahtalan jingne she. Hüyange hatüo jingne she, teman yelakpe, Kahwang te minyong pha. Tenap teman-e ipu, Romans chapter 13, verse 13, chapter 6, verse 13 ma. Hatüo me teman-e ipu-a, it talks about surrendering our life, giving our life. Teman Kahwang te phalak, teman üyin Kahwang shongte surrender ne mengyange peilak, hüyange Kahwang mingming she teman-e hatüo phalak, hatüo teman mingming. Hüyange yelakpe inang. Rom üpong 6 te leiwante, teman-e ipu-a. Aoyinne shinne, aohi-e, yopong yahpei, hatüo kahtalan mahlak, hüyangpoi aohi-e, Jesu Khrista shing yahpei, aohi-e, Jesu Khrista yah yahpei, hatüolan-e, jintepu üyin tüolak, hatüolan-e, üyin ümei tüolak she, teman-e minang. Hüyange, moiman palan ngohnang, Kahwang shingpalan, Kahwang yak, betek yange ngohpalan, teman-e i jingne she, yin, Kahwange, moiman palan. Tenyih hatüo Kahwang min sha yeji, hüyangpoi we are talking about eternal life. Ngoitalak hipak me, jintepu üyin ngohlak jeng teman-e ipu ma ngohnang. Verse 13, hatüo te leiwante, hatüo me ipu-a, give ourselves to God. Teman üyin Kahwang te phalao she teman-e. Surrender, giving ourselves wholly to God. Aopepu surrender wholly to God. Teman üyin phalao she sha yeji. Hüyange teman, teman today, teman mongmong, teman mongmong, ongpu, hanghi mongmong, everything give to God. Kahwang te phalao. Let it be given to be used by God. Teman-e, set my life unto thee. Hüyange teman nyik ya ya, teman yak ya ya, Kahwang te teman-e lokpu. Hatüo kih-e, teman me hanghi ngoh, hatüo Kahwang te phalao, Kahwang-e jonlak jingne she, Kahwang müktishiwa teman me. Let it be used by God to glorify. Hüyange hatüowa Kahwange jonpu-a, let God use for righteous purpose. Yonge wange ngoipu, jawa shapu, Kahwang müktishiwa tampu, hatüo toishao jingne she, jonne tamtüoh she, hatüo. teman context me, tenyih teman society me, hatüo surrender-a yonge unpopular word. Hüyange kahtalan-e yeyahpu, yejaipu, many people describe the word surrender today. Hangne surrender she tüo takai, hatüo me defeat. Kahtalan-e ngaopu hatüo teman-e. Hüyange hatüowa üngeng linge ngohpu jingne she, üngeng linge ngohpu surrender she hatüo ke ngaopu teman-e. Tenyih phapu yejoma competitive phapu, hüyange hatüo me teman-e yangpha. Do not give up. Never give up. Aope-o üne nyüo she hatüo. Nangte yelakpe nangte ngaonang, surrender ne menglak kahta nyih jingne yiki. Surrender ne menglak kahta nyih ngao ne tenyih jingne. Meiye hatüo word-a jong. Hüyangpoi, surrender ne menglak shepupa, not in terms of we giving ourselves to the world. Kahwang te teman surrender ne menglak hatüopa yeji. Hüyangpoi, Kahwang shongte teman yin hatüopa peilak, Kahwang shongte peilak, Kahwang te nang nying nying te ye tan she phanang phanang she, hatüo ke phalak jeng ki nang. Teman-e teman phei ja hatüo kinang, konnyüopalan-e konnyüo yong shingne konnyüopa-e, kahta ütam-a ai she te pha, hatüo teman-e pungao ja, illustration ja, Kahwang hatüo I surrender all to you. No, Kahwang ya I surrender all. Everything I have. Everything I have. Üno hokpu hokpu la she nangte phanang. Ye, taowa nang she nangte phanang. Shipu, hatüo Kahwange yahpu peinang. In terms of our worship, teman-e yoppu kapu me jiya, in terms of our walks of life, teman keme yongpu me, teman ta ngaopu me, teman keme shim me. Khongkümpu me hatüo Kahwang te hatüo teman surrender ne meng ngohnang. Surrendering ourselves is the heart of worship. Teman-e Kahwang te teman yin nang she phapu-a, hatüowa Kahwang te yoppu kapu. The center of our worship. Hatüo janne teman-e. Okay, teman-e Kahwang te teman nang pha. Kahwang te nyame lipu jingne she yeji, hüyangpoi Kahwang te kenpu jingne she, teman-e teman yin pha. Let nothing put barriers in our life. Teman-e yoplak jingne she, teman-e Kahwang pha me, teman-e hango yin yenang me, lan she teman-e Kahwang te, teman pha me. Teman-e yoplak teman jingne she ngang wante, teman-e yoplak teman jingne she Kahwang te teman pha me. There are some barriers that distracts us. Ütam, hatüo toi kaiye, hatüo teman jute kaiye, teman lingpu kaiye, Kahwang te, tengme, üna phapu phei, teman-e yoppe keme, yoppu hatüo ngao, ütam, hatüo üna, yelak, number ja me, Kahwang te yoppe keme jingne she, Kahwang te phanang phanang, I surrender all, lan she Kahwang te phanang phanang shepu te, what destroy, what disturbs you, what distracts you, what barriers in your life? Can I trust God? Taowa Kahwang te phanang phanang sheya? No. Hatüowa number one. Trust is an essential ingredient to surrender. Teman-e, teman linglakpu, hüyange teman lanjak mane phapu, she, taowa lanjak mane phanang, she ima, yonge, taowa trust, linglakpu, yonge, taowa mongmong ne, teman spiritual life, teman-e Kahwang te mong yemeng ne meng ma, Kahwang te linglakpu, ütinglakpu ne yemeng ne meng ma, teman-e I surrender all she teman-e. If you don't trust God fully, teman mongjang, teman jute lan she Kahwang te mong hangki yenang ma, teman-e, teman lan she Kahwang te, I surrender all, taowa Kahwang lan she taowa Kahwang lan she teman, taowa teman hatüo teman jute me, can I trust God shepu question ya, yonge Kahwang te hatüo, Kahwang te yan, hüyange hatüo kaiye, teman te trust ya. We will not surrender unless we trust Him. Teman-e ite linglakpu yenang kema, teman-e ite surrender ne. Unless we love and we know Him, we will not be able to trust. Yeshing kahta te teman-e, teman mong mongyang pei. yeshingpu jingne she, teman-e ite. Jesu Khrista te tinglak jingne, Jesu Khrista yeshingpu ne mengma, teman-e ite tinglak jingne. Tüokhei Jesu Khrista yongmei yeshinglak, hüyange ite tinglak-a, hüyange ite lanshe teman phalak-a, hatüo teman Christian kahtalan Christian ngohnang, hüyange hatüo te teman-e mongnang. Yeshepupa admitting our limitations. Many a times, teman-e Kahwange lingnang haipu kahtalan she teman hatüo ipe. Hüyangpoi teman-e yonge okpu shinne teman skills phei teman hanglak hatüo linglak jingne she nang. Adam hüyange Eve, ünyi te one of the oldest temptation, Bible me, ülam, one of the oldest temptation, lokpu, mapu ngohnang hüyange hatüo yonge, ülam, nga hatüowa hanghipa shi, you will be like God. Adam hei Eve ünyi te hatüo yonge, ashi. Kahwang, hatüo ite kahpu ne mengma, Kahwang kih-e nang she hatüo ite. Hüyange hatüo ite tokpu jingne she, ünyi hatüo me lei, wanting to become like God. Teman-e teman limitation yeshing. Teman-e kahtalan, mapu toishao teman-e ye ngohlak. Many things we cannot do. Mapu toishao teman-e ye ngohlak. Tüokhei teman-e teman limitations hatüo shinglak. Hatüo shingpu phei, teman limitation shingpu phei, Kahwang te, Lord, this is my limit that I can do. Beyond this, I cannot do. Üjing me lita hatüo me lingya. Hatüo kaiye taowa hangke ye ma. Tüokhei hatüo kaiye oklak jingne she, Kahwang nange yelak nang. She, tüopa te nu peiwante, hatüo teman-e Kahwang te yunlak, Kahwang shongte peilak-a hatüo shunang. We should draw ourselves closer to God, that He comes closer to us. Teman-e yinne Kahwang shongte sheko she peilak yang, Kahwang teman shongte sheko she peilak jingne she, hatüo te. Number 2 shepupa, what it means to surrender. Concept kana tapuwa hatüo hanghi shi. Surrender is not passive. The passive word ji. Hatüowa yonge, surrendering shepupa teman uniqueness. Kahwang te yoppe kampu, Kahwang te wange ngoi yoppe kampu. Teman human, teman kahta uniqueness. Hatüo haolak jingne she, hüyange teman-a kahta ja, sha teman limitations ngohnang ja. Hatüo ngohpu phei, Kahwang, teman nang phei yopu te nang she. Teman-a nang te phanang phapu te nang. We cannot do. Nang yenangpu te mengma, teman hanghe yene ngohlak she, teman-e teman nang pha ye. In times of your professional learnings, Simon Peter, hüyange i peipu team, nyah-o-palan, yonge professional, nyah-o me. Iman shanshaye, wangnyak phapan ken ngohyangki, hüyange hatüo pi-a ken ngohyangki. Wangnyak phapan shanshaye te iman-e nyah hatüo. Hüyange hanghi pu shi hatüo wante Jesu peiye, Jesu iye imante, shinang shinyu she ta, shanshaye shi. Jesu-a shanshaye me nyah-o me professional yeji, hüyangpoi i she te, iye ni ma. Hüyange Simon Peter hüyange iman, ükongme, hatüo ke, nokpupa, Master, we have worked all night. Wangnyak phapan teman-e hatüo shanshaye hatüo kemyangki. Hüyangpoi teman-e jang hei yepo. Hüyangpoi nange ipu phei, nange ipu phei, teman-e nang ao shaye yelakpe shanshaye shi, shiye. Teman iman-e hatüo shing she kaiye, Jesu Khrista ipu tamte, shanshaye wante, iman-e hatüo pone nehoi, shaoshiye, yonge opu hatüo pungao teman-e shingnang. Surrendering means forgetting our profession. Teman meipu ken, teman-e shingpu ken, hatüo pi tüoyange, hatüo pi meiyange, hongkümpu tüoyange, Kahwang nang ngao jailak kei she, surrendering obedience, ngao jaipu phei, teman-e hatüo Kahwang shongte peilak yang. Peli shepupa me, the blessing of surrendering. Lanshe ne phapu me, moiman pu hatüo ji ngenang. The Bible is crystal clear about the benefit when we surrender to God. Bible-a yong jao sha, temante hatüo nyan ngenang, hatüo inang, Kahwang te lanshe ne phapu ne mengma, Kahwange temante moiman hatüo ngohnang. God is only telling us, Kahwange temante ipu-a, experience peace, experience Experience peace, chingmei experience mengtüoh. Freedom, hatüo experience mengtüoh. Kahwang wong, the power of God, hatüo experience ne mengtüoh she ipu teman-e ngenang. Stop quarreling with God. Kahwang phei tokte nunga, taowa hatüo lipu-a, taowa hatüo lipu, hatüo pen hatüo, taowa shishinang te she ji. Stop quarreling and give to God. Kahwang te lan she teman pha pei. Kahwang chingmei, hatüo teman-e experience ne ngenang. Teman-e, teman üyin, lan she teman pha. Let us not be the master of ourselves. Teman üyin, teman nokpu ne mengyange hatüo ji. Hüyangpoi Kahwang ngao jai pei. In the parameter of God's word. Kahwang hatüo ngao kümküm-e, teman-e Kahwang te freedom, teman-e enjoy ne meng. Hüyange Kahwang wong, teman-e enjoy ne, Kahwang wong, hatüo enjoy ne meng, hatüo shinge ya she, Kahwang te lan she teman pha. Joshua-e, yonge shaoshipu hipak me, yonge julen mongshangpu hipak me, hangke ilak kei shi she, wangpalan leitüoh pa kei ni, kahtok te litüoh hatüo kei ni, apa ken te yatai, aohi me wong ki ju, hanghi yeling ok iye, hatüo ki wante hanghi me shi, in the times when Joshua faced battles, hanghi me shi, iye, Kahwang shong te peiye, yahu shingpu pei, Kahwang te yongyangki, taowa lan she phanne phanne, apa. Hatüo wi mo, taowa ye oklak, üwang me, nyakponglan-e, üphei pu kahtalan-e, teman-e hatüo ye oklak. Kahwang nang hatüo wi mo pa, Kahwang hatüo wi mo pa, teman nan lei ne nang hatüo wi mo me yongpa she, surrender ne Joshua te meng. Hüyange hatüo ke meng te, hüyange hatüo ke lan she teman pha hipu te, Kahwang-e ja, Joshua, hüyange i kahta, wihok, ngao, wihok, ok, kam, tüoke, teman lan she Kahwang, amen. God is ready to give us victory. Kahwang-e teman te okpupa, Kahwang-e teman te meinang, tüokhei, Kahwang te, the best way to live, Kahwang, hatüo, the best way to live here on earth, kahtoknyu me teman yong mei yong jingne she ya. Kahwang yan pei ngohnang. Surrendering is not the best way, but the only way to live. Surrender ne Kahwang shong te man she teman pha pu-a. Hatüo sha nang ishipupa yeji, hatüowa shemei nang ishipupa yeji. Hüyangpoi, the only way, hatüo sha, hatüo jingne she. If you don't surrender, if I don't surrender, taowe lan she Jesu Khrista te phanne phapu ne yemeng pa. Nange lan she phanne phapu ne yemeng pa. Üyin mo a ka yenang, ülao lan yenang. Lan she phanne phapu, hatüo sha a yenang. Nothing but the only way, surrendering to God. Paul, hanghi pu shi, Damascus hipak me Paul haowe, Jesu Khrista phei haowante, hanghi pu shi. Paul-a, i jone, haopu yeji, mükeni yeji, hüyangpoi, mükpung tai, sha hanghi yeji, hüyange, hüyangpoi hatüo ke, haowante, Jesu Khrista phei haowante, Jesu Khrista phei haowante, I surrender my life. Taowe, tenyih me tange, nangte, hüyange, nang küma ümei, ilak jingne she. Hüyange ilak jingne, hüyange ite tingma te, i pen ja ke, hatüo ke, i yin phanne phapu teman. Hüyange Kahwange, i phanne phawante, Paul, yong ju, hatüo teman. In fact, one of the greatest evangelists in the story of America. Kahwang, kahtalan jone, Kahwange shitjun, hatüo konnyüopa jane, teman-e Paul nyan. Kahwang te yoppe kangpu-a, shunang, hüyange lan she teman pha, shunang. Hipak hipak me, hüyange kahtalan ipu ngao, inang, Rick Warren, teman-e shinang, konnyüopa, pastor, hüyange lainanpa, iye, i nang lai, "What on earth am I here?" She ipu lai jam me tüo i. Kahtalan-e ite tongpu, "I am not blessed today coming to the church." Tao tenyih yopnok te peipu-a moiman yetüoh. Or some people says, tenyih tao yopnok te peipu-a, Kahwang hatüo yopnok te peipu-a yong moiman tüoyang she. Hatüo iye, konnyüopa ne i mengyange, kahtalan-e ite ngao i. Hatüo experience ne meng, hatüo ngao ja i. Hüyange hatüo te ja i, ngao i, i. church to be blessed, but to worship God. Yopnok te peipu-a, moiman taolak jingne she, peipu yeji, hüyangpoi Kahwang te yop hanglak jingne she, peipu ja she. No doubt, yopnok te peiye, yop kangpu-e, moiman ngohnang. Hatüo moiman ngohnang, hatüo moiman yenang she yeji. Hüyangpoi, yopnok te peiye, hüyange teman yop kangpu. Hatüowa, teman moiman taolak jingne she yeji. Hüyangpoi Kahwang te müktishiwa taolak jingne she. Hatüo peipu, hüyange hatüo yop kangpu ja me, iye, iye. Hüyange hatüowa yong hatüo reverend nyupa, hatüo yong shunang yu, üting hatüowa yong shunang yu she, ipe, iye, iye. We come to worship God. Yopnok te peipu-a teman yop kangpu. Kahwang te yop kangpu jingne she peipu ngohnang. Kahwang-a teman Kahwang. Hüyange i me üyin ngohnang. Hüyange i ja shing me üyin ngohnang. Hüyange ülao lan yenang she, ütinglakpu phei teman hatüo iye iye yenang. Tüokhei, as Christians, Parapa talan ne mengyange, Jesu phei ye woipa talan ne mengyange, teman üjao yao pong phei, teman yongha, hüyange teman ütinglakpu me, to ne. Yelakpe, teman lingpu toishao te, teman ta, teman yop, yelakpe Kahwang müktishiwa. Yopnok me sha yeji, hüyangpoi, wherever we are, yopnok me jiya, noksa me jiya, office me jiya, teman yop kangpu me, Kahwang müktishiwa phei, Kahwang te nyeme, Kahwang te tan phei, ya Kahwang ase, Kahwang ngao te phanang, teman te, Kahwang te ya Kahwang moiman ma. Hipak lao linge, yejempo hüyange, yonge, mong ne yemei pe teinang, mapu activities, teman-e yelingpo. Spiritual awakening programs, activities, teman jam she, activities, teman yelingpo. Mission line, teman yelingpo. Hüyange, NMM jingne she, NBCC, ngai te, hatüo, yopnok jam, kiyangki, hüyange, hatüo, teman yejempo. Hüyange hatüo phapu, I think we should all not forget, teman i hatüo angi inang mo hatüo, tapia, hüyange mission jingne she-o. Ija hipak mei me, teman pha. So, teman mission-a, ngo yak she taolak pa yeji, hipak kai she taolak pa yeji, linglak ma, teman shisha mo. Tüote mission jingne she-o, hipak mei ja taolak she, yoba Kahwang te yelak yoba tanang. Moilan August 8 me teman pumeinok major event-a Thanksgiving Day lai ngohnang. Hüyange hatüowa coming Sunday ngohnang. Tüokhei yelakpe teman hatüo ke shep jem yoba Kahwang yelak jemlak. Pumeinok kahtalan teman iye, teman te moiman yome, Kahwang te shemeipupa, hüyange Kahwang te thank you, moiman te jingne she, minyong phape she teman hanghi pha-o, hatüo ke Kahwang shemei apeilak jingne she. Coming Sunday-a Thanksgiving Day lai ngohnang kajao she, hatüo jai. Teman-e hymn number 2, hatüo ka. Üjaopa, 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 taowe nang lo. Nang shishao me, kahtoknyu-a yonge, yu sake ngohnang pei. Hanghipa ünyu, hatüopa ünyu me numan ma mei. O Wangnang Kahwang, hüyangpoi nang shüpshe kaiye, yinyepa Jesu Khrista, yinyepu lamnyu, aowe tame, teman-e monghüm ya peilangpu jingne, tenyih, mei me, kahkei tenpu, o, hanghipa, kahtoknyu, lenyu tak üyong peiya. Kahta mong ma, monghüm ma yangki. Hüyangpoi nang kahtalan teman, monghüm ma. Wangnang Kahwang nang te tok meng wangyange, khümjing me, tengan te shepe jing me yokya me, noksa me, bumeinok me, Jesu Khrista iwin, Kahwang nang phei, ije yaje, ngao yangki. Wangnang Kahwang, nang te minyong pha. Tenappu teman-e, hatüopa nyoijing te pei, nang üjao khümjing te pei, loka leipu, yoppe khümpu, üme khümpu, tüopa hipak me yahyangki. Nang shaoshanpa, nyupa matakpa, wangnang ngoiye, nyüolei tüopu, nang ngao teman jayangki. Hatüo me, khonshulan, hüyange, yoi nok me, jaipulan, moilan-e ngenang, moilan-e jainang. Tüokhei moilan-e jayangki. Üsheite, Kahwang nang, moiman te, shaji, jaja kem yo, hatne ngohpu kahtoknyu, wangpeng ni, pangpa mong, hao tao ya mong, lak ya mong nang. Pa Kahwang, chingmei lok ni me, ni she, toman yange yepu, yaphan ja te, ütinglak me ünyei kempa jingne, mong üla, toman ya. Meng wanglam me, ya hanga, hao tao wa, Pa Kahwang, tenang nang hao jaipu kaiye, nang shonge le yepu kaiye, hüyange wangpang te, Kahwang nang tok mengpu kaiye, mong üla te, ni she kem yepu kaiye, ya hanga, mong üla shonge she, yopnang. Shinge manpu lam me, hüyange khongküm panglam me, function pu lam me, mapu yingkao me, tulu meipu ki, hao tao ki, chingwan ja. Khongkümpu yin noksa te, yuye ya pu lei shu te, Wangnang Kahwang nang me yao ye. Ülapa, yaphan ke, lewe ye, ke pa ko na shu na. Hüyange Wangnang Kahwang, ngaipu, hatüo ni, nang te minyong phalak ni, pu juwan ja, nang te minyong phalak ko ya. Yoi noksa konjok, mongjang, hangke mo, hatüo yaphan, Wangnang Kahwang teman mo, yak ling kaiye toishao kaiye, nang te tongpa, hao, shinglak ngohnang, tüokhei Wangnang Kahwang, tange yeji, hüyange yoi ya ütinglakpu jingne, shemeipupa nang ngao i, shemeipupa ngao jingne, nang kahtalan, üsheite, nang yelak ngao. Hatüo hangpong me teman yupu khüm me tange, nang te shemeipupa, nang yak apa ne, tongpa jingne, temata. Ünyei Wangnang Kahwang, sha teman toishao peinang. Hüyangpoi nang shaoshanpa teman te kinyai nang leinang ye. Shaji teman-a hala, aope-o, Kahwang nang ningpu she, le ilipu hipak ja teman. Hüyange hatüo hipak-a shemeipupa, hangne nang te phapu. Tüoyinne shaji nang te, nang she phapu. Nang mong üla pei, O Wangnang Kahwang, nang pei ola, yaphan teman ke ma she teman. Hatüo ngao nu peiyange, jaipulan te she moiman ma she. Üjao ta moiman ma Kahwang te, yinyepa Jesu Khrista men te payinang, taolan shopa, nang me ye. Amen.